So hari ini saya perkenalkan kamu untuk dua exhaust fan shielding kami. Kami ada dua jenis, which is satu yang ada lampu, satu yang tidak lampu lah. So size yang kami ada cuma ada satu size untuk ini jenis. Kami ada 10 inci saja lah. So apa beza dua nih? Satu ada lampu macam ini, dia ada white, dia ada yellow, and then dia ada full white. So sangat spesial sebab dia sudah ada lampu and then dia tricolor lagi. So kalau macam dapur kamu kurang lampu, tapi kamu mau pasang ventilation, kamu boleh pakai yang ini lah. Tapi kalau kamu memang terang sudah, kamu boleh pakai yang ini. Apa yang hebatnya, dia ada strong ventilation, motor dia sangat kuat lah. Bila kita berbicara pasal motor, dia ada 2 tahun warranty motor guys. So jangan lupa untuk cari Sapphire ventilation di mana-mana HAG store yang berkaitan dengan ada. Alright.